Takulandiraniso kulikonse kumene muli pano pa V&V Media TV. Dzina langa ndine Bridget Maudedi, amene ndikhale ndikufotokozerani za mmene Bible limalifotokozera pa nkhani zosiyanasiyana, Bible mmene limaliphunzitsira pa nkhani zosiyanasiyana. Lero tikambirana nkhani yochokera m'Bible pa mavesiso osiyanasiyana mmene Bible limene lifuna kuti likathe kutiphunzitsa. Sili kutaya nthawi kwambiri, pa nthawi tifuna tione kuna zoti chifukwa chona zoti anthu ambiri timakhala ndi mafunso osiyanasiyana kuna zoti kodi Yesu adzabweradi, chifukwa chonena kuti anthu ambiri timakhala tikukayikira, anthu ambiri timakhala ndi mafunso opanda mayankho kuti kodi Yesu adzabweradi. Chifukwa chani ndikunena chonchi? Chifukwa chonena zoti anthu ambiri amakhala ndi mafunso onena zoti makolo athu anayambira kutiuza kuyambira tili ana mpaka natakula mpaka ena tikukalamba, komano Yesu Khristu sitikundani kodi sitikumuona. Komano tifuna tione kuchokera m'Bible kuti kodi Yesu abweradi. Titsegula pa Mateyu 24 verse 3. Titsegula pa Mateyu 24 verse 3. Funa kuyankha funso lina kuti kodi Yesu abweradi. Mateyu 24 verse 3 akunena kuti ndipo pamene iye anali kulankhula pansi pa phiri la Zitona, ophunzira anadza kwa iye payekha nanena, mutiuze ife zija zidzaoneka liti, ndipo chizindikiro chakufika kwanu ndi chiyani, ni mathedwe a nthawi yapansi pano. Uku kunali kuyankhula ndi ophunzira ndi Yesu Khristu. Ophunzira anadza kwa Yesu Khristu kumufunsa kuti kodi Yesu Khristu podzabwera inu tidzadziwira chiyani. Ndipo Yesu Khristu pa Mateyu 24 anali kufotokoza zizindikiro zimene tidzaone kuna zoti Yesu Khristu wayandikira. Ndipo mundikhulupirira inu kuti zizindikiro zonse zimene zili pa Mateyu 24 chapter 24 tikuziona ndi maso athu. Mukhoza kunditsimikizira kuti poyamba tinkangomva kuti kudzachitika nkhondo zosiyanasiyana, kudzakhala miliri yosiyanasiyana. Lero tikuziona ndi maso athu, zomwe zikusonyeza kuna zoti Yesu Khristu wayandikira. Komano anthu ambiribe timakhala tikukayikira kuti ayi Yesu Khristu satani kodi sabwera. Zizindikirozo tinayamba kuziona kale, komano tifuna tilowe mkati timve Bible kuti ili kuti chani pa nkhani yone zoti kodi Yesu Khristu abweradi. Tili pa Mateyu pomwepo, Mateyu 24 verse 36 akunena kuti koma za tsiku ili ndi nthawi yake sadziwa munthu aliyense, angakhale angelo kumwamba kapena mwana, koma Atate yekha. Apanso vesi ili kungotithandizira kuonjezera kuna zoti akuti za tsiku lobwera Yesu Khristu palibe amene akudziwa, angakhale angelo kumwamba amene timawatcha kuti nawo ndi oyera akuti sadziwa za tsiku ili. Komano Yesu Khristu adzatani kodi adzabwera. Tidzadziwira chiyani, tionera chiyani kuti Yesu Khristu wayandikira ndipo abweradi? Tikupitirira chimodzimodzi choncho pamene tikuona kuti Yesu Khristu kodi abweradi. Sitikuyankha ndine, komano ndi mawu a Mulungu lomwe timatcha kuti Bible limene lili kutifotokozera kuti kodi Yesu Khristu abweradi. Tikupitiriza choncho titsegula pa Yohane 14 verse 1 mpaka 3. Yohane 14 verse 1 mpaka 3. 14 verse 1 akunena kuti mtima wanu usavutike, khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. Verse 2, nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri. Ngati sikunali kutero ndikadakuwuzani inu, pakuti ndipita kukakukonzerani inu malo. Ndipo ngati ndipita kukakukonzerani inu malo, ndidzabweranso ndipo ndidzalandira inu kwa ine ndekha, kuti kumene kuli ineko mukakhale inunso. Chimodzimodzi pa Yohane 14 verse 1 akungoti
tsimikizira kuti Yesu Khristu adzabweradi. Chimene chikuti tsimikizira apapa ndichona zoti akuti akupita kukatikonzera malo. Nanga kodi akangopita kukonza maloko iye sadzabweranso ngati? Apapa akulonjeza, ili ndi lonjezo limene likutilimbikitsa kunena zoti Yesu Khristu pamene akukonza malo akuti adzabweranso. Apa ndi mawu a Mulungu amene akutiuza kunena zoti Yesu Khristu adzabweranso, ndipo akatikonzera malo kumene kuli iyeko nafenso tikatani kodi tikakhaleko. Tikupitiriza choncho titsegulanso pa Ahebri 9 verse 28. Ahebri 9 verse 28. Ahebri 9 verse 28 akunena kuti kotero Khristuso ataperekedwa nsembe kamodzi kusenza machimo ambiri adzaonekera pa nthawi yachiwiri opanda uchimo kwa iwo amene amlindira kufikira pa chipulumutso. Apatu pa Ahebriso nawo akuti onjezera, kuti kumbutsa, kuti uza kuti zoti Yesu Khristu adzabweradi. Anthu ambiri ndikhulupirira zoti amene amakhala ndi mafunso okayikira kuna zoti kodi Yesu Khristu adzabweradi, apa patamba kuona kuna zoti Yesu Khristu abweradi. Patalike pafupike Yesu Khristu abweradi. Titsegula pa Yob 19 verse 25 mpaka 27. Yob 19 verse 25 mpaka 27. 25 akunena kuti koma ndidziwa kuti mombolo wanga ali ndi moyo, nadzauka potsiriza pa fumbi, ndipo khungu langa litaonongeka. Pamenepo opanda thupi langa ndidzapenya Mulungu, amene ndidzampenya ndekha ndi maso anga. Adzamuona si wina ayi, impsyo zanga mkati mwanga. Apaso Bible likungotifotokozera kunena zoti Yesu Khristu abweradi. Ngakhale anthu ena akumakayikirabe, komano Bible likutilimbikitsa, likutiuza nkhani zosiyanasiyana. Taona mavesi osiyanasiyana amene akutiuza kunena zoti Yesu Khristu abweradi posachedwa. Akuti idzakhalanso nthawi imene anthu amene tinawalekana nawo amene anamwalira, akuti idzafika nthawi nawonso adzauka ndipo adzamuona Yesu Khristu kubwera kwake kachiwiri. Ndipo Yesu Khristu abweradi. Ngakhale timakayikira kunena zoti Yesu Khristu tinayamba kumva kalekale kuti zoti Yesu Khristu abwera, kodi nanga abweradi? Tikaona nkhondo mene zikuchitikira, izo ndi zimodzi mwa zizindikiro zakubweranso kwa Yesu Khristu. Tikaona nkhondo ponseponse, izinso ndi zizindikiro zakubweranso kwa Yesu Khristu. Tikuona kuti chuma chikuvuta dziko lapansi, izonso ndi zizindikiro mwa zizindikiro zimene anazitchula pa Mateyu 24 paja. Kuti zoti mukaona izi zindikirani kuti zoti ine ndayandikira. Ndipo zonsezo tikuziona, sitikungomvayi komano tikuziona. Ena zikuchitikiranso pa khomo la kwathu. Zomwe zonso zikusonyeza kunena zoti Yesu Khristu wayandikira ndipo adzadi posachedwa. Popitiriza tifuna tione kunena zoti Yesu Khristu, tadziwa kuti Yesu Khristu abweradi posachedwa. Ndipo kodi kubwera kwake kwa Yesu Khristu akungobwera? Tifuna tione kuti kodi Yesu Khristu akudzachita chiyani. Titsegula pa Masalimo 50 verse 5. Masalimo 50 verse 5. Kodi Yesu Khristu akudzachita chiyani? Kodi akungobwera? Titsegula pa Masalimo 50 verse 5 akunena kuti mundisonkhanitsire okondedwa anga amene anapangana ndi ine nsembe. Tadziwa kunena zoti Yesu Khristu sakungobwera ayi, komano akudzasonkhanitsa okondedwa ake amene anapangana nawo pa Yohane 14 paja, amene anawuza kuti ndikukakukonzerani inu malo ndipo ndidzabweranso kukutengani inu kupita nani kumene kuli ineko. Ndipo Yesu Khristu akuti sakungobwera ayi, akudzawasonkhanitsa ana ake
mundikhulupirira inu kuti ana a Yesu Khristu ali m'madera osiyanasiyana. Mundikhulupirira kuti ana a Yesu Khristu ali m'mayiko onse osiyanasiyana. Tikuyankhula pano madera osiyanasiyana kuli ana a Yesu Khristu amene amatumikira iye. Ku Botswana, kandi ku Ghana, kandi ku Zambia, madera osiyanasiyana kuliso iwo amene amakhulupirira Mulungu wakumwamba kuti abweranso posachedwa. Chifukwa cha ichi ndifukwa zoti kumasalimu akuyankhula kuti mundisonkhanitsire chifukwa amadziwa zoti ali madera osiyanasiyana. Kusonkhanitsa ndikuwatenga anthu kutali kuwayika pamodzi. Ndi Yesu Khristu akunena zoti chimene akubwerera ndikudzasonkhanitsa ana ake pamodzi ndikuwatenga kupita nawo kumwamba. Ndiye tikuyenera kukonzeka pamene tili pa dziko lino lapansi. Titsegula pa Machitidwe 1 verse 9. Taona kuti Yesu Khristu abweradi posachedwa. Ndipo sakungobwera ayi komano akudzatenga ana ake amene analonjeza pa Yohane 14 verse 1. Titsegula Machitidwe 1 verse 9. Machitidwe 1 verse 9 akunena kuti ndipo mmene ananena izi ali chipenyerere iwo ananyamulidwa ndipo mtambo unalandira iye kumuchotsa kumaso kwawo. Iyi inali nthawi imene Yesu Khristu amapita kumwamba. Akuti anali ndi ophunzira ake. Ndipo Yesu Khristu mmene ankawayankhula ophunzira ake akuti anangozindikira kuti mtambo wamutani kodi wamuphimba. Ndipo anthuwa ankamuona ndithu akupita kumwamba. Akutinso idzakhalanso nthawi chimodzimodzi pamene Yesu Khristu akubweranso pa dziko lino lapansi anthunso tidzatani kodi tidzamuona. Sikuti Yesu Khristu adzangofika kungofika kuti wangofika pasi pano mobisika ayi komano akunena zoti wina aliyense adzamuona chimodzimodzi mmene anachitira anthu awa amene ankamuona akupita kumwamba. Chimodzimodzinso ndi mmene tidzamuone. Kodi nanga ndi angati amene adzamuona Yesu Khristu? Ndi wina aliyense amene adzamuona Yesu Khristu. Angakhalenso ndiwo amene akuti anampyoza. Wina aliyense diso lina lililonse lidzamuona. Ndi pamene tidzazindikire zoti Yesu Khristu sakungobwera ayi mwaphe komano akubwera ndi chinkokomo. Akudzabwera ndi phokoso pamene tidzadziwa zoti Yesu Khristu uja akubweradi. Ndiye tifuna tione kunena zoti kwa iwo amene sanakonzeke chidzachitike ndi chani. Tikuyenera kukhala anthu okonzeka. Chifukwa chino zoti ndikudziwa kuti nthawi iyi idzakhalaponso Mulungu wakumwamba imene akubwerayi akudzapezanso anthu ena amene sanakonzeke. Kodi nanga amene sanakonzekewa chidzawachitikire ndi chani? Titsegula pa Chivumbulutso 6 verse 15. Chivumbulutso 6 verse 15. Tikuyenera kukhala anthu okonzeka pamene Yesu Khristu akubwera kuti adzatipeze okonzeka. Ndiye tifuna tione chimene chidzawachitikire iwo amene sanakonzeke. Chivumbulutso 6 verse 15. Bible likunena kuti ndipo mafuko a dziko ndi aakulu ndi akazembe ndi achuma ndi amphamvu ndi akapolo onse ndi mfulu anabisala kumapanga ndi matanthwe a mapiri. Akunena kuti anthu amene sanakonzeke Yesu Khristu adzawapeza iwo akuthawa. Mwanjira ina idzakhala kunena zoti iwowa sanakonzeke atakhala pa dziko lapansi atatha kuchita moyo wawo wa dziko lapansi sanathe kukonzeka pamaso pa Mulungu wakumwamba kuti amulandire iye. Akunena zoti iwo adzathawira mapiri nakabisala kumene kuchako. Okondedwa tisakhale inuyo ndini kuti Yesu Khristu pamene akubwera tidzamuthawe ayi. Kodi nanga tidzachite chiyani? Pamene Yesu Khristu tidzamuone tidzachite chiyani? Titsegula pa Yesaya 25 verse 9. Kodi nanga tidzachite chiyani pamene Yesu Khristu akubwera? Kodi mudzakhala mbali yothawa kapena yomulandira iye? Yesaya 25 verse 9. Verse 9 akunena kuti
ndipo adzanena tsiku limenelo, taonani uyu ndiye Mulungu wathu, tamulindira iye, adzatipulumutsa, uyu ndiye Yehova, tamulindira iye, tidzakondwa ndi kusekerera mchipulumutso chake. Okondedwa, tisadzakhale ife amene tidzakhale kuthawira m'mapiri, komano tidzakhale onena kuti uyu ndiye Yehova amene takhala tikumulindira nthawi yonseyi. Apapatu akungotithandiza komanso kutiuza kunena kuti tidzakhala kuti zoti kukondwera kuti takhala mu dziko la mavuto, takhala tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana pa dziko lapansi, takhala moyo wa matenda, takhala nthawi imene takumana ndi nkhondo zosiyanasiyana, nthawi imene takhala ndi njala zosiyanasiyana pa dziko lapansi. Akuti tikadzamona Yesu Khristu kudzakhala njira imodzi yosangalala kuti uyu amene takhala tikumulindira ife, ndipo tisadzakhale ifeyo mbali imodzi anthu amene tidzathawire m'mapiri. Apapa akutifotokozera, afotokoza gulu la anthu osiyanasiyana amene adzakhala kuthawa. Akuti atchulaponso mafumu, atchulaponso akazembe, atchulaponso akapolo, atchulaponso anthu achuma. Mwa njira ina Yesu Khristu anaona zoona zoti magulu onsewa akuzopezekapo anthu ene zoti sakuchita mokhulupirika pa dziko lapansi, komano tisadzakhale ife anthu othawa, komano tikuyenera kukonzeka pamene tili pa dziko lapansi kuti tikadzamona Yesu Khristu tisadzakhale tikuthawa, komano tidzadziwe kuna zoti uyu ndiye Mulungu wathu amene takhala tikumulindira, amene tatha kumana ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zatiphinja, komano tidzadziwa zoti mavuto onse atha chifukwa Yesu Khristu pamene akubwera kudzatenga ifeyo kutipititsa ku dziko limene akuti lankaka ndi uchi. Kodi inu simukufuna kukapezeke kumwamba? Tatiyeni tisiye machimo amene timakhala tikuchita. Kodi ndi zinthu ziti zimene zimatipangitsa zoti ifeyo zikatilepheretse kumwamba? Nkutheka kuona zoti pali machimo tina timene timatikakamira sitimafuna kutisiya. Mulungu atithandize, timuze Mulungu wakumwamba atithandize, chifukwa zoti nthawi zina patokha sitingathe kuchita, komano timupemphe Mulungu wakumwamba atithandize kuna zoti machimo timene tijati tisiye, ndipo tiyambe moyo wina watsopano, kuti pamene Yesu Khristu akubweranso kachiwiri adzatipeze ife titakonzeka. Chifukwa chani tikuona zoti nthawi iyi yatha? Chifukwa zoti mawu awawa sitinanene ndife, komano akuchokera pa Mateyu 24. Pa Mateyu 24 zizindikiro zonse zimene zinatchulidwa apapa zonse zaoneka, ndipo tidziwe zoti nthawi yatha. Apapa ndiye pamapeto pa programu yathu ya Bible Linena. Munali ndine Bridget Maudedi. Pitize kuonera ma programu onse amene timakupatsirani pano pa V&V Media TV.